Shieta shamonine wangangola mikango ngena chelela Yesu sangangola mikango ngena chelela tata sangangola mikango mama tonga ngile na mikochi ya loaya Shieta shamonine wangangola mikango ngena chelela Yesu sangangola mikango si mama uende umeponywa na Yesu witwa Yoshua iramubwira ngo namuna nilitembea na Musa ndio nitakavyotembea na wewe nono ubwiza bwa Yoshua uyamenye kucisha bugufi Yorodani bibonye ingenzi inyaje tukuri bibonye irahunga Yorodani bibonye ingenzi umugongo imisozi miremire hejuru k'amasekuru Imbaraga zawe zirakomeye Yesu n'imbaraga z'Umwuka Wera turi kumwana nabera n'abadukurikiranye mwese turavuze nk'umwami Imana uzutugire neza tukubone bundi ninde wundi twabwira atari wewe nande wundi twahamagara atari wewe nande wundi twasingiza atari wewe kubako kwawe asa de bandaza la kosita pasi turagushimiye turaguhimbaje kuboko kwawe hari binezeza byinshi naje zahora mbigushimira mu kuboko kwawe hari binezeza byinshi naje zahora mbigushimira kuboko kwawe hari binezeza byinshi naje zahora mbigushimira mu kuboko kwawe hari binezeza byinshi nanjye zahora mbigushimira hari binezeza byinshi mana nanjye zahora mbigushimira mana yanje umva ibyo ukorera ni byiza umutima wanjye wuzuye ibyishimo icyo nagusabye icyo ukoreye ushimwe kuko wumva gusenga mana yanje umva ibyo ukorera ni byiza umutima wanje wuzuye ibyishimo icyo nagusabye mami we mana nicyo unkoreye ushimwe kuko wumva gusenga ntacyo nabona icyo nakwitura ibyo unkorera biranezeza ntacyo
Fred witwa sister mama doctor Nitwa Rachel Nyamahoro. muri Buranza Nitwa Esperance hano. ikahima Nyari mu Antoinette. apotre Designat Nitwa Apotre Nziziyayo Fred. tubaha ikaze ni cyangwa gusa no kulike na sabone hanyuma na share ibiraje ni mukanda uve woko kwawe Hari binezeza byinshi. Nanjye nzahora mbigushimira. kuboko kwawe Ukuboko kwawe hari binezeza byinshi. Nanjye nzahora Tubakabaheza Imana icyubahiro twese. Sema haleluya. Amen. Ukuboko kw'Imana kwakoze ibintu bibiri gusa ni byinshi ariko ndavuga bibiri. Umunsi Isiraheli ngo bageze ku nyanja itukura abantu ngo bitotombera Mose ariko Mose n'abasa n'umuseretari wo kuba icyo afite mu maboko gusa aza kubwirwa amahirwe y'Imana kureba intera nini bagendanye nayo Imana iravuga ngo nije watangije urugendo n'ubundi niyo ndirimbo tugiye kuririmba ivuga ngo uvinguruye urugendo ariko ndarayivuga ndamukiriza mwene wanyu umubwire ngo mu kuboko k'Uwiteka harimo ibinezeza gusa kamuzamuka itoramo museke Imana ni nzishi Imana ni ubwiza Imana ni uko ni kwiteye noneho Imana ibona intera bari ku y'urugendo bagendanye na Mose Imana iramubwira ngo hino mo ufite ikimurike aramubwira ngo ni nafika iramubwira ngo iyo ngoro nyine yirambura ngo irambura akitagira amatu abe n'ubutaka kugira amatu n'icyo kibazo gifite amatu n'icyo kigerageza gifite amatu reka ikerere ukuboko kwawe Hari binezeza byinshi. Nanjye nzahora mbigushimira. ukuboko kwawe Ukuboko kwawe hari binezeza byinshi. Nanjye nzahora mbigushimira. yawe neza ngo yamigenza umugongo ibyari bikugoye nitaga Hallelujah. nta makuru agezweho ikinyamakuru kitari cya BBC si cya gahuzamiryango si okapi si bujeremani muyaneta kuti kizamwe n'ubwandu bw'Imana muri iki gitaramo kuko utangariza gusa ngo ntakitagira amato uyu munsi wa none ubimenye ntakitagira amato ubimenye ntakitagira amato inyanja iriho Mikononi mwangu ninayo furaha tele, nami daima nitakusifu. Mikononi mwako ninayo furaha tele, nami daima nitakusifu. cyakabiri kurupapuro rw'Imana Imana ibwira umugabo witwa Yosuwa iramubwira ngo namna nilitembea na Musa nibyo nitakavyotembea na wewe nono ubwiza bwa Yosuwa uyamenye kucisha bugufi Yorodani bibonye imigenzo y'urugendo inyaje tukuri bibonye irahunga Yorodani bibonye umugongo imisozi miremire hejuru k'amasekurume mana imbaraga zawe zirakomeye. inyanja itukura Inyanja itukura ibonye irahunga Yorodani ibonye igeze umugongo. imisozi miremire Imisozi miremire hejuru k'amasekurume mana imbaraga zawe zirakomeye. inyanja itukura inyanja Inyanja itukura ibonye irahunga. Yorodani we ibonye igeze umugongo. imisozi miremire Imisozi miremire hejuru k'amasekurume mana imbaraga zawe imbaraga zawe rimwe gusa zirakomeye. inyanja itukura Inyanja itukura ibonye irahunga. Yorodani
Yorodani ibibonigeza umugongo. imisozi miremire Imisozi miremire itera hejuru nk'amasekurume y'intama. Mana imbaraga zawe zirakomeye. Andalia meza mbele watesi wangu umenipaka Mafuta kichwani mwangu umenirehemu. umeniandalia Umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. umenipaka mafuta Umenipaka mafuta kichwani mwangu umenirehemu. wema wema nazo fadhili Wema nazo fadhili sitanifuata sitanifuata mimi. nami Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. wema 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 nazo fadhili sitanifuata sitanifuata mimi. nami sitanyamaza Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. uko sawa uko sawa Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. uko sawa Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. safari safari Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. safari safari Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. safari safari Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. umeniandalia Meza mbele ya watesi wangu. umenipaka mafuta Umenipaka paka mafuta kichwani pangu umenirehemu. umeniandalia milima ni Umeniandalia salako tanga la meza mane mbele ya watesi wangu. umenipaka mafuta Umenipaka mafuta kichwani pangu umenirehemu. wema nazo fadhili Wema nazo fadhili sitanifuata sitanifuata mimi. Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. nami sitanyamaza Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. nami sitanyamaza Mathayo Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. nami sitanyamaza Nami sitanyamaza, nitalisifu yapo tunakula kunyamaza nami sitanyamaza sifu jina lako milele ni lazima nicubahe haleluya tukemere gucecekana icyo Imana yashyize muri wowe kandi hari aho uza ushika ukemera ko woceceka ariko hari n'ahandi ugomba gushika ukavuga ngo iyi ni kufura yaje Dawudi ngo ageze mu ntama ntiyaceceka ariko isi iramwibagirwa nubona ugeze mu butayu ntukemere guceceka ikikurimo kizavuga nami sitanyamaza nitalisifu jina
ibintu bitatu. Ayandika amateka, kandi amateka ayandikisha kuko atataye ibikoresho. Ikikurimo iyo ugeze ahantu isi yacecetse, ikikurimo kigaceceke. De mu mateka yica injyana, de yica intumwa. Nta muntu uzugira 6 ataragira igikoma. Ugomba kugira icyo wica, ukica ubunebwe, ukica kuryamira, ukakwica. Ubundi biravuga ngo uzaryamira wa munebwe, uzageza ryari n'ibyo bitotsi byawe. Umva amakuru akomeye. Dawudi ngo arangize, isaha igeze asirwa amavuta, isaha igeze yisanga muri perezidansi mu rugwiro, ngo agereyo ngo yumva ko baye basakuza. Nahanu bukirindire mu nami sitanyamaza. Shashira Museveni tugasubiremo gusa bitora tubone ku bibiri. Uko sawa, uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safari ni hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safari ni hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Umeniangalia pesa mbele ya watesi wangu. umenipaka mafuta Kichwani mwangu umenirehemu. Wema na fadhili sitanifuata mimi. nami sitanyamaza, Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. Wema na fadhili sitanifuata mimi, nami sitanyamaza, Sifu jina lako milele. Wema Sitanifuata mimi. sitanyamaza. Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. Uko sawa, Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safari ni hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. tuzamure twese, sema haleluya, sema hey, hey, hey. Kaka, kaka, kaka. Merci d'avoir le Taido Recipe. Tujya gusirimba kugira ngo tuze amateraniro. Iyo yari intro, muzongera mutumira ijuru n'amatayo. Noneho hari iminsi ya studio, habe n'iminsi namukiriza umuntu umubwira ngo ikibazo wari ufite ijuru irabishugurikira. Ikibazo wari ufite, ikibazo gishinga shurwe imbingu iragishuri urike naho yakuririmba gusa kurimba. Mama Ana alipanda shina ili aombe Mungu ombe mtoto. Sawa. Mwana mtoto tuzima tena na kesho tutakula. Iya ni intro hayana makuru. Ukutura. Turatanga. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Ana kuitwa Kuitwa kwa Samueli
kulitokana na mama yake Ana. Kuitoka Samueli ana wa Elukana kulitokana na mama yake Anaia. Kulitokana Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Ana. Huyo mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto mama Anaia. Mama alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto mama Anaia. Mama alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi haya. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi. Haleluya, maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi haya. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi. Haleluya, maombi ya imani, Mungu anayajibu maombi haya. Wino, Baba Mungu tengeneza njia. Haleluya, Baba tengeneza njia ya. Mungu wa mbinguni Baba tengeneza njia zetu Baba ya. Baba kanisa lako Baba tengeneza njia. Tengeneza njia. Visa optation divorce kakotala bana. Kanga ya fikalanga na bana ya sika sita baitope. Nilikuwa kijana ni sasa mzee, lakini sijawa mwenye haki ameachwa wala uzao.
simama uende, umeponywa na Yesu ya. Simama uende, umeponywa na Bwana. Uende, umeponywa na Yesu ya. Simama uende, umeponywa na Bwana. Uende, umeponywa na Yesu ya. Simama uende, umeponywa na Bwana. Umeponywa na Yesu ya. Na mikochi ya Noaya Shieta shamonine Wangangola mikango Ngena chele na Yesu Changangola mikango Ngena chele na tata Changangola mikango Pamoto wangangile Na mikochi ya Noaya Shieta shamonine Wangangola mikango Ngena chele na Yesu Changangola mikango simama uende, umeponywa na Yesu. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama umeponywa na Yesu. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Yesu. Simama uende, umeponywa na Bwana. Yufa. Ya. Toleano. Ya. Toleano tata, Toleano ya. Toleano tata, Toleano ya. Toleano tata, Toleano ya. Toleano tata, Toleano tata. Toleano tata, Turihano mana we, turihano mana. Toleano mana. Sala
Dusenga imitima n'imibiri. Elohim Ebrahim fese. Kimwani ofia la carta super agino. Camino gelaino. Amnao ta privarila. Matayo umugiriye neza umugisha nami cyacu Kristo yamwakiriye uyu umugisha torero rya Kristo izina ryawe rihabwe icyubahiro nami ku isi yose abazateranira natwe ubaho umugisha wagiriye neza ibitangaza by'Imana n'ibimenyetso ibashe gukoreka mu izina rya Yesu senze twizeye. Bwana Mungu awabariki. Asante sana.